Elle semble avoir 60 ans. Et pourtant, elle n'en a pas plus de 50. Alors, à quoi cela tient-il ? Cela tient à ses mains, ces pauvres grosses chères mains de paysanne, dont l'une, la gauche, se crispe de timidité sur un beau tablier de soie moirée ou de moire ou de faille, et dont l'autre repose la paume en dedans, les doigts recueillis l'un sur l'autre, comme pris aussi de contraction émotive, sur le même tablier, vers le giron. Ces mains, dis-je, ont l'apparence courte, large, aux doigts longs, mais gros, des mains de très vieilles femmes, comme vêtues d'une peau très blanche, très usée, où la ride même s'efface, et sur une chair molle, flasque et vidée. Mais sans doute cela tient à l'ancienneté de la photographie. Mais quelle est belle cette photographie! Je parle de cette pose, de la brave femme, et évidemment elle est venue en grand costume, coiffée de la grande coiffe de Châtelain, aux immenses oreilles relevées sur le sommet de la tête. Un bout de dentelle autour du cou, et les épaules, les bras, la poitrine, dans un vaste châle à fleurs de tissu brillant et raide. Son visage est encore admirable, adorable de vie, de pensée, d'affection, de tendresse, de fierté, de méditation, de volupté aussi. Elle est là, calme, souriant, sereine. Une image de sagesse, de maîtrise parfaite de soi, de repos, avec je ne sais quelle attente dans le bord des yeux, dans ces deux larges plis qui descendent des ailes du nez, jusque bien au-dessus des commissures des lèvres. Elle vient de s'asseoir. Évidemment, elle veut se lever. Elle attend que l'opérateur ait fini. Elle le sait. Il n'est là que pour un instant. Ces yeux-là, ces yeux sur qui planent ces deux longues arcades emplies d'ombre, où le regard se recueille et d'où il s'élance, ces yeux-là, noirs et roux, sur ce front rude un peu, et cette bouche même avec cette lèvre qui devance au-dessus du menton, rond, court, déjà disparu dans la pénombre de la gorge. J'ai vu tout cela vivant, vivant inouï de force, de volonté, de tristesse et de joie. J'ai vu tout cela vivant chez la sœur de mon père. J'ai vu tout cela vivant chez mon père même. Grand-mère, mère bien-aimée de mon père bien-aimé, je t'aime et te salue et baise pieusement tes mains sensitives de paysanne.